So drio ciamarme cusì. Là sto capelin qua. Dai, Bruno, come? Dai, Bruno. No, no, sto qua, faso la caca, vedi. Vai, vai, spara via. Bon. Silensio. Alora, l'è un che se ciama Toni, digo, move senpre na montagna de scorede. Alora, tuta na scoreda, continuamente. Parla pì forte, che caso. E alora dixe la femena: "Varda che mi bisogna che vaga dal dotor, parché mole na montagna de scorede, ma no se sa gnanca dove, secondo mi go qualcosa che no funsiona", la dixe, "parché mole montagne de scorede, no se sa dove." E la dixe: "Toni, va dal dotor." Se presenta dal dotor, riva dal dotor e fa: "Ciao Toni, come va?" E la dixe: "Go da aver qualcosa che no funsiona, parché", la dixe, "mole na montagna de scorede, ma no se sa, puta, secondo mi go da aver qualcosa, go paura che me tocarà operarme el stomego, parché", la dixe, "no so", la dixe, "mo, mo", la dixe, "spoiete", la dixe, "metete col cul alto là su. Metete col cul alto là sora el letin", la dixe. Alora che se mete col cul alto sul letin, e alora riva el dotor e fa, e se mete vicin al cul, che fa: "Boh, mola, mola na paca che esamina." No? Alora ti, Toni, ti, brum, mola na paca, no? E el dotor torna a sentarse, oh, e alora, bon, Toni torna a vestirse, e alora, dotor, e ok, o robe gravi, go da operarme? Sì, Toni, el naso. Operarme sì. El naso serà. Che ti... E noi apunto, no, vedi, no sentiamo. Noi a colere, magari, no so. E sa.